Stell dir mal vor, du gehst durch solch einen Park spazieren. Du findest eine Wiese vor, die komplett vermüllt ist, trostlos und im Allgemeinen nicht einladend für Mensch und Tier. Dazu habe ich heute unsere liebe Marni eingeladen, die uns inspirieren wird, wie man durch Visionen was verändern und bewirken kann. Hallo Marni. Hallo Angeli. Erkläre uns mal, was wir jetzt hier in diesem Fall verändern können. Jo, wou setzt een do un? Dat ass eng risegrouss Fläch mat ganz vill Potenzial, déi een awer ganz einfach kann zum Liewen erwächen. Eppes wat ech ganz gutt do gesinn, dat ass eng Blummewiss. Dat si jo eigentlech ass dat Som, dofir och ganz interessant ass, wou dann Blummen entstinn, déi och hei regional gutt wuesse kënnen. Dëse Som ass natierlech dann och gutt fir d'Insekten an erschaaft doduerch neie Liewensraum. Das sind ja ganz gute Ansätze. Aber sag mal, kannst du uns mal zeigen, wie wir uns das bildlich vorstellen können? Fir dat hunn ech de Kevin matbruecht, deen eis de Programm virstellt, dee fir jiddereen ze notzen ass, wou een seng eege Visioun verwierkleche kann. Stellen Iech haut de Programm Canva AI vir. Mam Canva kann een eng Foto mat senge perséinleche Stéchwierder esou veränneren, dass ee seng Dramvirstellung digital erstelle kann. Hei ass ee Beispillbild, dat mir elo beschwat hunn a wéi ech iech elo hei ablanden, gesitt dir, wéi ons visuell Entstehung vun engem Liewensraum kann ausgesinn. Voilà Angelique, wat sees du dovun? Ja, also wie ihr sehen könnt, ist hier eine richtige farbenfrohe Landschaft entstanden. Das sieht ja richtig wunderbar aus. Na, vielen Dank für dieses interessante Gespräch. Ja, merci och.